Dyma siambr claddu Bryn Celli Ddu ar Ynys Môn. This is Bryn Celli Ddu Burial Chamber on Anglesey. Ac yn mynd mewn i'r siambr nawr. I'm going into the chamber now. A dyma'r twnnel yn arwain at y brif siambr. A dyma ni ym mhrif siambr claddu y lle. A dyma ni'n mynd mas eto. O'r tywyllwch i'r goleuni. The darkness to the light.